Azbarımızda quyu bar edi. Evniñ o tarafında qıcıtqan öse edi. Tap biz kelgende o qıcıtqanlar daa öse edi. Soñ bizni bizni evden çıqarğanda bu evden çıqardılar. Pek ağır kelgen kelmege, pek ağır kelmege. Biz, biz hatırlaysıñ öz balalığıñ, öz öz milletiñ hatırlaysıñ, ana-babalarnı. Ve biz kelgende, sekseninci yılda ilki kelgende biz bu azbarğa kirgen edik, bu azbardan topraq alıp ketken edik ve mezarlıqlarğa Babamnıñ, anam mezarlığına tökken edik. Sürgünlik olğan vaqıtte meni Merğube bitam kelinen Asibe dudunen çıqqan ediler ekisi. Ana, bitam meni qoluna Quran alğan ve yavluğına eñilip Topraq alıp öyle çıqqan bitam meni. Onen de Vatandan savuqlaşqan. Ep bütün halqını ketirip mında töktiler. Hastalarnı, Balalarını, qatınlarını, adam, balalar ağlay, qartlay, qartlar pek, hastalar pek müşkül alda qaldılar. Bütün halqımız ağlaşa, bir-birini qıdıra. Bizim köyümizde inkişaf olğan bir vaqıtte yipek qurtını asramağa. Dut direkleri çoq saçılğan, lâkin o işni taşlağanlar.